Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Ad-darsul hadi wa thalathun, ya kah? Lain. Ad-darsul thalathun, masih pelajaran ke-30 tentang keutamaan Quran dan membaca Quran. Hadis yang ketiga dari bab ini. Ujar Nabi, la hasada illa fitnataini. Kada boleh kapingin manuruti kita tuh lawan orang-orang nang di dunia ini. Karena kita karena penyakit tamak. Wah sahandak kayak sidin itu, wah sahandak kayak sidin nang itu tamak kita. Ada syukur lawan keadaan diri kita nang sudah ditetapkan oleh Allah. Kada boleh kita kepingin kayak orang. Itu maksud hasad di sini. Illa fitnatain, kecuali dua. Nah, kalau dua orang ini kita boleh hendak kayak sidin. Kada kita anakku barang je, kada aku anakku barang, boleh hendak. Kita hendak kayak sidin. Kita bujur-bujur berniat. Seandainya ditakdirkan aku nang kayak sidin, aku akan berbuat nang kayak sidin. Kita akan dapat pahala seandainya kita menjadi nang kayak sidin. Yang pertama, dua orang yang boleh kita kepingin kayak sidin-sidin itu. Rajulun, seseorang. Atahullahul Qur'ana, memberi akan dia oleh Allah akan Quran. Mendatangkan tuh memberi, maksudnya Allah menganugerahi sidin itu bisa membaca Quran, bisa memahami isi kandungan Al-Quran. Lalu sidin ini disebut orang alim. Orang alim maksudnya ini. Ulama. Tapi si ulama nang kita kepingin hendak aja sidin itu bukan sekadar ulama. Karena ulama itu ada nang sekadar ulama di mulut, harat pandir aja, harat bicara aja, harat berceramah aja. Tapi kelakuan jauh berbeda dari apa nang diceramahkan. Itu ngarannya ulama ul lisan, ulama pandir. Ada juga ulama ul janan, ulama hati. Hatinya ini sesuai dengan apa yang disampaikannya. Bahkan kadang-kadang ulama hati ini kada bisa ceramah, kada bisa dakwah, kada bisa berceramahnya sekadar mengajar. Sekadar mengajar tuh gin bisa dengan ahwalnya aja, kelakuannya aja. Kadang-kadang ada lawan muntung melajari itu dengan tindakan. Hatinya itu dipenuhi dengan khasyah, takut kepada Allah. Sehingga orang-orang yang dekat lawan sidin itu merasakan itu. Taparak lawan sidin. Asa hendak akhirat saja, asa hanta dunia. Itu ulama ul janan. Kita ada melihat orang-orang yang diberi Allah ilmu, fahuwa, maka dia yaqumu ma'amalakan bihi, dengan Quran. Maksudnya ilmu, karena Quran itu kandungannya ilmu. Maka dia ma'amalakan dengan kandungan Al-Quran, yaitu ilmu. Diamalakannya ana al-lail, di waktu-waktu malam, wa ana an-nahar, dan di waktu siang. Jadi bila kita ada melihat ulama nang kaya itu, hati kita hendak nang kaya sidin itu, bujur-bujur hendak kaya sidin tuh, kita akan diberi Allah pahala
seandainya kita bujur-bujur jadi nang kaya sidin. Dan kita bisa berharap kada aku kayaknya nang alim jadi kenyataannya alim nih. Kita ini cuma sekadar niat saja. Tapi sudah dapat pahala. Kita kawal lagi berniat, berharap lawan Allah. Mudah-mudahan anakku kah, cucuku kah, keturunanku ada nang alim juga nang mengamalkan ilmu. Tapi berharap itu kada sekedar berharap. Kalau sekadar berharap aku mudah-mudahan aku yang ini mengatam. Tapi kada ada behuma tu berharap ka mahayal orang lo hendak di hati ini berharap mudahan aku mengatam tahun nang ini. Tapi kada ada behuma berarti itu bahayal. Hati ini berharap tapi kada ada gerak, kada ada usaha, itu bahayal ngarannya. Kita berharap anak kita, keturunan kita alim. Gerakannya harus mulai dari kita. Kita dahulu bujur-bujur menuntut ilmu. Kita bujur-bujur mencintai para ulama. Kita berkhidmat. Berkhidmat itu artinya membantu dakwahnya para ulama dengan kebisaan kita masing-masing. Khidmat itu kayak itu namanya nang aku kawa berkhidmat lawan sidin itu. Kada kawa kita memaksakan diri kita ni kada bisa. Masalah sound system lalu hendak berkhidmat di sound system marusak bunyi narai. Kawa berkhidmat artinya menyimpun kayak guru kapuh. Man bakaramat tuh di ziarah orang dah guru kapuh tuh di kandangan. Itu sih berkhidmat lawan guru sakumpul cuma sekedar malipatakan tikar setiap pengajian guru sakumpul di Martapura. Itu aja. Sidin bisanya itu. Mbah bebini sidin tolak tetap betaksi nih membawa anak pas anak sidin dibawai juga malipatakan tikar nang bakas pengajian guru sakumpul. Kada nang kaya imbah pengajian bubar kada tahu menaho tuh. Tinggal kawan seorangan besi simpon. Bil khidmah tunalul barakah. Dengan khidmat akan diperoleh keberkahan. Dengan khidmah akan diperoleh keberkahan. Yang mana berkah itu jauh lebih besar dengan puluhan tahun kita mengaji. Nah, dan ujar Habib Zain bin Semit kalau kita berkhidmat kepada seorang ulama dengan dasar cinta, kalaupun kita kada alim, ada jadi orang saleh, bila kada anak atau cucu, ada yang jadi orang saleh, ada yang jadi orang alim, ada yang jadi orang yang berilmu, insyaallah. Tapi kalau ada kita memusuhi lawan ulama, kita benci, menyambati, berarti kita ini kena racun nang ujar Nabi, luhumul ulama masmumah, daging ulama itu beracun. Maka racunnya itu bukan hanya berpengaruh ke kita, tapi berpengaruh ke keturunan kita. Kita ada memusuhi ulama. Anak tuh kayak apa aja sekolah akan kemana kah? Ada mau alim. Ada mau alim. Bisa rusak. Tapi kenapa hubungan ulama tuh bila anak alim? Lakian binian. Bila anak tuh
Apa sih kadang menggeduhi kadang-kadang. Tapi menggeduhi tapi melajari. Nah ini keberkahan niat sidin hendak ma'alimakan murid-murid sidin. Sidin niat baik karena cinta lawan murid-murid sidin. Lalu sidin belapah melajari. Karena niat ka orang baik nang kaya itu, akhirnya imbasnya berkahnya anak saurang dialimakan Allah. Walaupun kadang-kadang anak bubuhan guru tuh nakal, ada yang mengaji. Kadang-kadang, tapi begitu gurunya meninggal, berbalik arah. Kaum bin pesantren, kaum bin majlis. Dengan sebab cinta tadi. Karena si guru ini cinta kepada murid-muridnya. Hendak murid-muridnya itu baik, hendak murid-muridnya itu alim. Tapi kalau kita nih sudah ada alim, benci lawan ulama, benci lawan orang alim, amanah aja menyekolahkan anak, ada berkah. Pengaruhnya kaki. Apa sebabnya kita? Sebabnya kita. Akibatnya anak nang berdampak. Kalaupun kita kada mengaji lawan orang alim, lawan si guru kita kada mengaji, jangan disambati sidin, jangan dimusuhi, jangan dibenci. Kada guruku juga aja. Nah, nih nang salah kada guruku juga aja, alasan kada guruku juga aja. Aku ada mengaji situ juga aja, kada katulahan juga aja. Nah, ya sudah. Ketika orang itu sudah dititipi Allah ilmu, berarti orang itu pilihan Allah untuk apa? Untuk dalam dirinya itu menyandang sifat ilmu Tuhan. Jadi yang pertama kita boleh hendak kayak sidin, kayak seseorang itu orang alim yang mengamalkan ilmunya. Nah itu pertama. Jadi ada salah kita. Ada salah kita. Aku hendak jadi kayak sidin. Nah bila aku berilmu kayak sidin, aku mengamalkan ilmu. Mengamalkan ilmu. Mengajarkan ilmu. Dan perkara alim kada alim kita sudah dapat pahala dari niat kita itu. Yang kedua, warajulun atahullahu mala, seseorang atahullahu mala, memberikan akan itu seseorang oleh Allah malan, harta. Sugih orangnya. Dan inya tu sugih, fahuwa yunfiquhu, maka dia belanjakan harta itu di jalan Allah, di jalan yang diridai Allah, di jalan yang disuruh Allah, ana al-lail, di waktu-waktu malam, wa ana an-nahar, dan di waktu siang. Ada orang sugih, pemurah, bangun pesantren, bangun masjid, bantu orang kesusahan, bantu para santri untuk nukar kitab. Wah, kita tahu orang kaya itu, lalu kita kepingin, jika aku sugih juga, aku hendak kayak sidin. Boleh nih tak? Dan Allah Maha tahu dengan kebenaran niat kita. Allah Maha tahu dengan kebenaran niat kita. Allah Maha tahu dengan kesungguhan niat kita. Allah tahu. Allah tahu. Bila niat kita nih dalam ilmu Allah, dasar bujur-bujur sungguh, bujur-bujur kuat, maka Allah akan memberikan pahala
kepada kita seandainya kita memang menjadi seorang yang kaya raya. Allah tahu. Jadi kita nang kada berharta tuh kada perlu sakit hati, kada perlu sedih. Kenapa aku kada berduit? Cak aku berduit tuh bangun masjid, bangun langgar. Dengan kekuatan niat, Allah tetap akan memberikan pahala kepada kita. Apalagi ada gerakannya, ada geraknya. Bangun langgar, belum tuntung mang lagi jah, pahala sudah dapat tak? Ada sarana mahadang tuntung dahulu untuk mendapat pahala tak? Paribasnya batu sabigi kan baandak, ada duit nukar batu sabigi, nah maandak tanda pondasi dahulu, mulah pondasi segan langgar, pahala dapat sudah, niatnya itu bang. Seandainya habis umur hanya tak bangun pondasi, habis umur nangkainya bangun sebuah masjid sudah, sebuah langgar sudah. Dan pahala itu akan terus mengalir lawan ini. Allah Karim, Allah Maha Pemurah. Allah Karim, Allah Maha Pemurah. Dan sekadar niat kita sudah diberi Allah pahala, seakan-akan kita menggawi apa yang kita niatkan. Allah Karim. Syukur kita besi Tuhan. Syukur kita beriman lawan Tuhan yang kaya itu. Syukur kita diberi Allah iman kepada Tuhan yang tidak ada Tuhan selain Sidin. Maka Sidinnya penyayang, Sidinnya pemurah, Sidinnya pengasih, Sidinnya Maha Pemaaf melawan kesalahan kita. Mudahan kita berataan jadi hamba nang diridai Sidin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam alladzi yaqra'ul Qur'ana, seseorang yang membaca Al-Qur'an, wa huwa, dan dia mahirun, lancar bahasa kita, mahirun, lancar bihi dengan Qur'annya. Nyambaca Qur'an lancar benar. Sahajus tu saperapat jam aja, atau 10 atau 20 menit. Jadi sajam tu 3 juz nyawa. Makanya nyahadar tuh, bacaan hadar itu huruf-hurufnya jelas. Walaupun panjang handapnya itu kada anu lagi itu, artinya nang kaya 6 harakat bacanya 2 harakat aja kada jadi masalah ndak. Nah 6 harakat bacanya 2 harakat aja ada masalah. Nyahadar aja. Nah itu orang yang membaca Quran dengan lancar, ma'as safaratil kiramil bararah, beserta safarah malaikat-malaikat nang panjalan di bumi nih. Nang katuju mandang hari bacaan Quran. Katunya bila kita membaca Quran ada malaikat nang datang toh. Ini malaikat safarah nih bang. Nya mendengari digerumuti, dilukupinya kita, digerumutinya kita. Atau kita berkumpul di majelis zikir, diliputinya julih malaikat kita nih. Atau kita berkumpul majelis taklim kita nih nah, diliputi oleh malaikat, dikelilingi oleh malaikat. Malaikat apa? Malaikat safarah. Safarah ini orang malaikat nang panjalan untuk mencari majelis-majelis kebaikan, majelis taklim, majelis zikir, majelis salawat, atau orang nang baca Quran. Dilukupinya juga
Amun kita panjalan jauh-jauh kemana, amun kita panjalan kemana berjalan, mailangi ayang. Ayang siapa? Bila saya hilang-hilang, kawinakan aja sudah. Nah, mengaji ini perlu sabar dahulu. Sabar. Hanya kalau satu mikiran kawin. Nang kelas 6 aja ada hendak kawin lagi. Mun malaikat penjalan berjalan-jalan, tapi berjalan mencari majelis-majelis kebaikan. Kayak kita nih, kita naraka ada melihat, kita naraka ada melihat hibak malaikat nih meliputi kita nih. Apalagi kena hari Jumat dalail kita kan sudah mulai insyaallah. Al-kiram yang mulia-mulia, masya Allah. Jadi punya tuh di kedudukannya tuh sama dengan malaikat itu tadi. Al-bararah yang selalu bakti kepada Allah. Bararah itu selalu bakti lawan Allah. Jadi kedudukan orang yang lancar baca Quran itu bersama malaikat. Bersama malaikat. Dicatat termasuk golongan malaikat nang kadadesin dosaan. Hebat tuh, luar biasa. Artinya orang itu tuh orang yang lancar baca Quran, apalagi hafal Quran, diamalkannya hafalan Qurannya itu orang malaikat berbentuk manusia. Dosa-dosanya itu luntur dengan sendirinya karena malaikat kadesin dosaan. Walladzi yaqra'ul Qur'ana, dan orang yang membaca Quran, wa yuta'ta'u fihi, dan wa yata'ta'u fihi, riwayat wa yata'ta'u, dan dia terbata-bata fihi pada bacaan Qur'annya. Bejujuk di kita, bejujuk. Wahwa, dan dia alaihi atas Quran itu syakun, sulit benar lapah. Baca Quran bejujuk, setengah lamber baca Quran setengah jam. Lapah benar. Zalikal kitabu la raiba fi. Bahari gitu kalau belajar. Kenapa apa lambatnya tuh? Lambat kah? Syukur juga nang lancar jadi lambat. Zalikal kitabu la raiba fi. Itu baca lambat pada saat itu setengah lambar tuh setengah jembang itu tuh amun itu tuh. Ini sambil mahija bang dalam hatinya. Syukur nang kayak itu amun nang bahija maka za di atas za, lam di bawah, li kap di atas ka, zalika. Nah itu makin lawas lagi baca. Za di atas za, lam di bawah, li kap di atas ka, zalika. Orang yang membaca Quran terbata-bata pada bacaan Qurannya, lahu ajrani, bagi dia sekalinya ajrani, 2 pahala. Pahala inya membaca Quran, 1 pahala inya lapah. Itu. Jadi kada sia-sia kada. Jadi kalau kita itu bermuamalah ngarannya lawan Allah Ta'ala, kalau kita itu berhubungan kerja dengan Allah, ada yang sia-sianya, kita lapah baca Quran.
Kita baca Qur'annya berpahala, kita lapahnya itu nah berpahala pulang. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Tidak berhimpun satu kaum di rumah dari rumah-rumah Allah. Kita nih malam ini nah. Yatluna kitab Allah, kita membaca kitab Allah. Membaca kitab Allah itu bisa lafaznya kita baca Quran atau maknanya. Hadis ini merupakan penafsiran daripada makna Al-Quran, kitab Allah juga. Atau hukum-hukum fikih, pelajaran-pelajaran agama itu merupakan penafsiran dari kandungan Al-Quran. Seakan-akan kita membaca kitab Allah Ta'ala juga. Wa yatadarasunahu bainahum, dan saling mendaras, saling mempelajari mereka akan itu kitab di antara mereka. Bila kita berkumpul di satu rumah Allah, kita mempelajari, membaca kitab Allah, atau kita memahami kandungan kitab Allah, ya nang ilmu agama, illa kecuali nazalat alaihimus sakinatu, turun atas mereka sakinah, ketenangan. Jadi mun urang bujur-bujur disayangi Allah, bila duduk di masjidnya belajaran ya tenang. Tapi ada juga nang kabur, ada juga orang belajaran kabur. Tuh santri dijauh, santri dibungin nih sama aja juga. Sepalih. Wa ghasyiyat humur rahmatu, dan meliputi akan mereka oleh rahmat kasih sayang Tuhan. Wa haffat humul malaikatu, dan mengelilingi akan mereka oleh malaikat. Kita ini dikelilingi malaikat nih. Dikelilingi malaikat nih. Wa dzakarahumullahu fi man indah, dan menyebut akan mereka oleh Allah fiman, pada malaikat-malaikat indahu, nang ada di sisi Allah. Artinya apa? Allah membanggakan dengan orang-orang nang hadir. Lihat ya Tuhan hambaku. Itu maksudnya Allah menyebut lihat ya hambaku ya Tuhan. Inya kada mau urusi dunia, inya kada mau urusi makanan dahulu. Inya kada mau urusi nang lain, nang dipikiran nampaknya hendak dekat lawan aku ya Tuhan. Nang dibacanya kitabku, nang dipelajarinya kandungan makna kitabku. Bangga Tuhan lawan kita nang ini. Bangga Tuhan lawan hamba-hambanya nang katujuh berkumpul untuk mempelajari, membaca kitab Allah. Sidin bangga. Coba kita bayangkan ikam. Coba kita bayangkan. Ngaran ikam disambat oleh guru misalnya. Di hadapan guru-guru. Kayak apa ikam? Ada guru yang kita sangat hormati lalu menyebut ngaran kita. Lalu guru itu menyambat kita, menyebut kita, membanggakan kita di hadapan tamu-tamu sidin yang juga sesama tuan guru. Artinya aku jadi guru besi santri dibungin ini orangnya ini. Pas ngaran kita disambat sidin, disambayakan oleh kawan lawan kita. Kayak apa hati kita bang, senang kada, bahagia kada. Ini kada guru lagi yang menyambat buntung ay Allah yang menyambat, Allah yang menyebut, Allah yang membanggakan lawan kita nang ini. Karena itu kita kada peduli orang kayak apa lawan kita. Biar orang menghina, biar orang menyambati, biar orang mencela. Karena kada sejalan lawan kita ada peduli itu. Nang penting Allah bangga lawan kita. Kalau peduli, usah dipikirkan lagi. Makhluk ini
Jangankan beri pahala, beri duit saja ada kawa. Jangankan beri pahala, beri duit saja gin. Kaulanya hari-hari elon kita aja. Ada aja yang beri duit ya setahun sekali. Tahun sekali amun juga. Jadi kada usah memperduliakan orang. Kita ngaran sekolah pesantren ini buntungainya macam-macam kepala. Kita di pesantren apa menuntut ilmu. Di pesantren ini menuntut ilmu. Tujuan kita hendak menjadi hamba yang dicintai Allah, dicintai Rasulullah, dan membahagiakan orang tua. Perkara orang-orang di sekitar kita atau kakawanan kita nang kada cucuk lawan kita, jangan diperduliakan. Jangan diperduliakan. Yang kadang-kadang ngaran tak kumpul orang banyak, mapahum aja, pahami aja. Kadang-kadang baurahan lah, bahasa ini bulian lah. Bahasa wah ini buli kah? Bal kah? Nah, pengalannya membuli aja. Nah, kita kada kawa menyatuk muntung orang itu takannya inya bila kita menyambati orang, kita ni kada pantas untuk disambati, itu akibat buruk daripada sambatan itu kembali kepada orang itu, kembali kepada seorang yang menyambati. Nah, hati-hati itu. Akibat buruk dari sambatan-sambatan itu akan kembali kepada nang menyambati. Kita kada bujur, kita kada pantas untuk disambat. Kita kada pantas untuk dicela karena kita sama pada hamba Allah Ta'ala. Sarahkan ke Allah Ta'ala aja. Jangan diperduliakan. Apalagi kehendak syaitan kita ni ampih mau menuntut ilmu. Kehendak syaitan tu ini lewat mana kah syaitan berusaha mencari jalan sekira kita ampih menuntut ilmu. Kehendaknya apa kita ni ampih pesantren, ampih menuntut ilmu. Kehendak syaitan nih. Kamu sekolah umum aja nyaman bebas, sekolah umum aja nyaman rami, sekolah umum aja nyaman kawa macam-macam. Itu kehendaknya. Namun wajah ini belum menyasal lagi. Kaina bila sudah tuha hanyar menyasal. Kemudian ad-darsul hadi wa thalathun, pelajaran ke-31 fi fadli dzikrillah, tentang keutamaan mengingat Allah, wa hamdih, memuji Allah, wa syukrih, bersyukur kepada Allah azza wa jalla. Pelajaran ke-31. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala sayyiduna al-imam qutbul irsyad wa ghawthul ibad wal bilad sayyiduna al-habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid din wad dunya wal akhirah, amin.
Wa ammal mas'alatu linnasi, adapun meminta-minta bagi manusia. Fahiya, maka bermula dia masalah, maka bermula dia meminta-minta, madmumatun jidda, tercela benar, tercela sekali, tercela benar. Meminta-minta tuh tercela benar, tercela banget. Karena itu waktu hendak membangun pesantren ini, membangun majelis ini, kita ada menghadap guru, pesan sidin sebutin aja, jangan bai inta. Pesan guru di Berabai di Gampat, jangan bai inta. Apalagi bai inta di jalan, bai inta di jalan waktu membangun ini, sampai ini kita ada pernah bai inta di jalan. Kalau masalah langgar di kampung, langgar masjid itu lain itu. Ini kan untuk umat. Nah kalau dilanggar amun pesantren ini walaupun untuk umat, tapi pengelolaannya itu pribadi. Jadi jangan bai inta aja sih. Bahkan misalnya kita mendatangi bai inta untuk jadi donatur, kita kadada justru marah kan itu. Yang setiap bulan diambil kan ada juga. Cuma sih dia ada bersuara. Uji sidin kaina Allah ada aja nang ma'arahakan hati orang membantu kamu. Itu aja. Kaina ada aja sidin orang. Allah bisa aja mendatangkan. Dan itu aku pegang nih tuh. Alhamdulillah 7 tahun kita berjalan, seringlah orang-orang nang datang ke sini memberi 5 juta, 10 juta, nang kita ada tahu bahkan kada bertamu lawan dia aku. Bahkan ada nah hanyar nih kan waktu kita hendak nukar tanah nih itu, nah itu orang Samarinda beri itu 100 juta. Harga tanahnya itu tahun 200 juta. Orang jadi kita tukari tahun 200 tuh orang Samarinda itu 100 juta beri. Ada patuhan kita di Paringin sini beri 30 juta, dan kada banyak lagi menambah. Ada hajat, ada hajat. Nang penting jangan bai inta. Karena kalau bai inta itu kan orang buyak nang diintai itu kan orang diintai ada kayak Allah Taala apa? Kemun Allah Taala itu sarik bila kita kada inta lawan sidin. Mun manusia ni kam intai harus bir hari-hari 1000 ha. 1000 aja, tapi kamu hari-hari intai muyak. Illa indal hajati syadidati, kecuali ketika hajat yang bersengatan. Jadi majelis kita nih yang selama ini berjalan tuh nang anu benar tuh kan dari Cilingan pengajian tuh nang anu benar. Cilingan tuh siapakah orang membuat salawi rupiah kah? Kita ada tahu juga siapa orangnya. Berapakah buat orang ini nyamannya kita tuh orang kada hendak membuat kita kada minta. Kita cuma mengedarkan kalau orang hendak beramal jariah. Insya Allah
minta ada gitu. Cilingan itu artinya nang minta. Nah, buati kita ada. Mbah dijelenakan oleh santri sit. Sekali sampai ke ujung sana puang, kada bapak juga. Ada sakit hati kada. Sampai ke kantor kok udah pernah juga mencari artinya kayak apa di sana anunya ada. Siapa kata oleh alhamdulillah. Ada pernah kita mah hitung, malih artinya sedikitnya. Oh, ada. Kayak pengajian malam kami semalam Ahad tuh kadang-kadang artinya 1 juta, kadang-kadang ada 400.000. 400.000. Memberi Habib 100 orang, 200 tinggal 200. Tambah aja jakai juri sagen ini aja pas menapal. Misalnya. Rancak nana menapal. Arti itu ada diharap itu juga. Kayak hari Ahad. Cilingan kita ada yang sampai 3 juta, 4 juta. Tuh orang-orang 3 ribuan kan. 3 ribuan kali 2.000 aja rata-rata artinya 6 juta kan. Aturannya beretaan. Tapi ada dan itu ada nang adanya banyak parai kan Bapak, ada nang 2 juta, 3 juta cilingan. Tapi bayar hutang 5 juta, 7 juta. Hari itu langsung ada nang duit pacahnya ke julong. Di kantor tahu melihat tuh ada Amang Ali tuh tahu lihat ya, tahun ini. Amang Ali baru tuh ada orangnya tahun ini bujur ada. Ada nang duit pacah tuh julok nah berarti aku tambahin kekurangannya. Biasanya tuh ada nang tuh. Hari kita kada berharap itu, kada berharap. Selama ini pesantren jalan aja. Alhamdulillah majelis jalan aja. Wahia bermula dia apa? Dia meminta-minta. Akni maksudku dia itu al-mas'alata meminta-minta tuh. Minal fawahish termasuk kejahatan. Malih ya. Termasuk kejahatan. Apalagi nang sampai memaksa tulan di orang. Beri kada. Ada mereka lapau, bertampar, piling, banyak ancam nang itu. Di sini bacaannya wahia bermula dia masalah meminta-minta minal fawahish termasuk kejahatan dengan alasan apapun. Alasan apapun. Alasan, jangankan alasan untuk dunia, alasan agama kah, mengapa kah? Walam yuhilla minal fawahish ghairaha. Walam yuhilla dan Allah tidak menghalalkan daripada kejahatan-kejahatan ghairaha selain meminta-minta. Jadi kalau kejahatan itu nang lain-lain itu apa haram hukumnya? Kayak menyembeti orang, berzina termasuk fawahish. Berzina termasuk fawahish, mencuri termasuk fawahish. Maksiat itu fawahish. Nah, ternyata meminta-minta itu termasuk fahisyah, termasuk perbuatan jahat, namun dihalalkan. Jadi sebutin aja. Jadi di kitab ini antik juga penjelasannya nih. Artinya kan fawahisyah asal artinya apa? Perbuatan jahat. Jadi asal perbuatan jahat itu haram berataan. Ternyata ada perbuatan itu jahat, perbuatan itu kada baik, tapi halal, yaitu meminta-minta itu. Itu halal. Tapi kada baik, tapi dicela. Tapi halal.
Tapi kada baik tetap kada baik. Malahan kalau di pelajaran kita semalam kalau ada orang yang meminta-minta, kan tuh dicela teh orangnya itu toh nang minta-minta tuh. Kita bang nang diintai orang. Han ini Islam ini luar biasa. Kiri kanan tuh karena hukum nih. Kita nang diintai orang bang. Kita kada memandang kejelikan orang itu. Kita kada memandang kejahatan orang. Tuh jahatnya minta-minta ada. Ada kita kada boleh nih tuh. Ada orang minta-minta bicara mahai dalam kitab Nasihuddin ya. Kisah hafal di kitab. Padahal waktu belajar guring juga. Jadi waktu kita didatangi orang mengemis lawan kita meminta-minta. Kita kada memandang itu orang berbuat jahat kan? Nang kita pandang apa? Diri kita nih dipercaya Allah untuk memberikan sebagian harta kepada hamba Allah. Karena itu kita mesti kita keluarkan, ada banyak sedikit. Itu pelajaran yang sudah kita lalui itu. Jadi bila ada orang minta-minta, ujar Imam Abdullah Al-Haddad juga, kita jangan mengecewakan. Kita beri semampu kita. Ada pengemis datang kanu kita kan ada memandang si pengemis orang jahat karena menggawi perbuatan yang jahat itu berupa minta-minta ada. Kita nih berarti Allah Ta'ala hendak. Artinya ini isyarat dari Allah, saya kira aku mengeluarkan sebagian harta yang telah dititipkannya kepada aku. Sagan si orang nang ini. Keluarkan. Seapa kita mampu. Ada beda 10.000, angsol 9.000. 1.000 mampu. Alhamdulillah. Tahan aja ya nukar gula batu. Kada mampu 1.000, diuang 1.000, angsol 975 rupiah. Berarti selawi rupiah aja mampu. Pemamai si pengemisnya menjariakan angsulannya. Wa qad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tazalul mas'alatu bi ahadikum. Senantiasa meminta-minta dengan salah seorang kalian. Amun gawian tu terus meminta-minta, gawian tu terus bai inta. Ampun kawan diintai, kawan diintai. Minyak namanya minyak rambut diintai. Kada sang ko pesantren tulah kada besangun apa-apa. Cara meminta kawan aja. Minyak kayu putih minta, minyak angin minta, samuan minta. Bila nangka itu terus minta lawan orang terus nih Nabi la tazalul mas'alatu bi ahadikum. Senantiasalah meminta-minta dengan salah seorang kalian. Hatta yalqallaha, sehingga dia bertemu Allah, mati berdapat Allah. Walaysa fi wajhihi, tidak ada di wajahnya muz'atul lahmin, sepotong daging. Dasar pacul daging kada karena ini waktu di dunia itu bakandal muha. Pas di hadapan Allah Ta'ala kada ada bemuha lagi. Amun bahasa dunia, bahasa kada bemuha aku jah, itu kasusupanan. Ya Allah, nah ketika berdapat Allah Ta'ala, bisa istilahnya itu bisa dipakai kada bemuha itu marga kasupanan Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala tahu gawian kita. Bisa juga dasar kenyataannya, dasar paculan daging tinggal tengkorak menghadap Allah Ta'ala. Dan Allah Maha Kuasa itu. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah bersabda, la tahillul mas'alatu li ghaniyyin
wala lidzi mirratin sawiyyin. La tahillul mas'alatu, kada halal meminta-minta, ujar baginda Nabi. Ini hadis. La tahillul mas'alatu, kada halal meminta-minta, li ghaniyyin, bagi orang kaya. Masalah tu bacaannya jadi fa'il. La tahillul mas'alatu, kada halal ulih meminta-minta. Li ghaniyyin, bagi orang sugih. Orang sugih kada boleh mainta-inta, orang yang berduit saja kada boleh mainta-inta. Tapi kada haram pang kalau diberi orang. Matinya kan meminta-minta nang ini maksudnya perbuatan jahat namun halal. Aneh kalau nih. Mencuri kan perbuatan jahat, haram. Berzina perbuatan jahat, haram. Seluruh maksiat itu gawiannya jahat dan haram. Jadi ada perbuatan jahat dan itu dicela. Allah kadang tujuh, tapi dihalalkan. Yaitu mainta tadi. Amun Tuhan maharamakan bah ngalih. Ngalih kada? Kita kadang-kadang kita tak palipit tai juga. Kadang-kadang minta pangnya paksa. Itu suara amun waktu nang keadaan tak palipit. Amun orang sugih bayinta kada halal, artinya kada boleh. Kada boleh itu bisa haram, bisa makruh. Wala lidzi mirratin sawi, dan kada boleh juga bayinta. Kada boleh di sinilah bukan haram, makruh. Dibenci, berarti kada baik teh. Kada boleh dibenci. Kada dikatujui bayi inta itu orang sugih bayi inta. Kada dikatujui Allah Taala. Wala kada dikatujui Tuhan juga bayi inta lidzi mirratin sawi, bagi orang nang mempunyai mirrah, kekuatan sawiyin, yang sempurna. Inya punya sempurna di sini sehat badannya. Inya punya kekuatan lagi sehat badannya. Ya sempurna. Inya sempurna, kada cacat. Nah, nya kada cacat. Urang ini punya kekuatan lidzi mirrah. Zi itu mempunyai. Bagi zi orang yang mempunyai mirratin, kekuatan untuk bekerja. Inya begawi kawa, manurih kawa, cakanya. Tapi nya kada mau minta, kada mau begawi, hendak jadi pengemis saja. Anda tinggal tanai aja. Dapat duit, menanai dapat duit. Ini dicela benar dalam agama. Punya kekuatan, mirrah, kekuatan artinya. Untuk begawi, tapi nya kada hendak begawi, hendak minta-minta aja. Sawiyin, yang sempurna badannya, sempurna itu kada cacat. Nah kalau orang tu cacat, kada kawanya, kada begawi, nya cacat, picak, tuli. Nah itu lain masalahnya cacat. Ini sawi, sempurnanya kada cacat. Jadi kada halal di sini kalau buju-buju orang tu sugih, buju-buju orang tu sempurna, kada cacat dan punya kekuatan untuk begawi, kada halal ni jatuh kepada haram. Kada halal ni jatuh kepada haram. Itu nang meminta-minta, amun nang memberi tetap dapat pahala. Jadi bedalah amun kita misalnya membantu orang maksiat, kita dapat dosa juga. Kan orang sugih atau orang yang gagah beinta itu maksiat, inya maksiat. Kita beri, berarti kita membantunya dalam kemaksiatan lah. Berarti kita berdosa lah memberinya, kada. Jadi dalam masalah sedekah ini ada beberapa hukum nang beda dengan nang lain.
Kalau kita misalnya ada orang kuat, kawa begawi, sempurna badannya, kada cacat, minta-minta, kita memberi seakan-akan kita kan mau membantu kemaksiatannya, membantunya menggawi dosa. Berarti kita dapat dosa juga lah, kada. Kita memberi nang di itibar tuh kita ini kada memandang itu lagi. Ketika ada orang datang, berarti orang ini ngarannya Allah nama arahkan dinya untuk mengambil jatahnya dari kita. Nah ini Islam ini menjaga hati ini luar biasa. Perkara inya nang ternyata orang sugih tetap beinta-inta, nah dosanya inya sauran yang menyandangnya, bukan kita. Wa ma'nal hadis anna man kana ghaniyan 'anil mas'alati bimalin aw qaribin yunfiqu alaih. Bahwa orang nang sugih dari bai inta. Padanya tuh sugih aja, kada perluin bai inta. Inya tuh terkaya, anna man kana ghaniya, orang nang terkaya anil masalah daripada bai inta. Terkayanya tuh napa? Bimalin, dengan harta inya ada. Au qaribin, atau keluarga, yumfiqu, yang maungkusi, yang menafkahi alaihi atas dia. Jadi kada perlu bai inta, inya ada aja keluarga. Au kana qawiyan, atau inya tuh kuat. Yaqdiru alal kasbi, mampu atas berusaha, wal hirfati, dan bekerja. Tsumma yas'alu, kemudian dia tetap bai inta. Fa innahu ya'samu, maka itu orang ya'sam, berdosa. Wa tahrumu, dan haram hukumnya, alaihi atas itu orang al-mas'alatu, ulih bai inta tadi. Wa ammal ladzi yu'ti, adapun orang nang memberi akan si sugih tadi atau si orang nang kuat dan kau begawi tadi nang memberi bang, fala ya'samu, maka tidak berdosa si nang memberi. Bal yu'jaru, bahkan diberi pahala sinang memberi, alal athai, atas pemberiannya itu tadi, tetapinya berpahala. Wala ya'samu ahadun alal atha, dan tidak akan berdosa seseorang atas pemberiannya. Kalau gara-garanya memberinya berdosa, ada. Nah siapakah kita beri? Selama kita niat kadada hendak membantunya untuk melakukan maksiat. Ada orang, aku bersedekah aja. Aku bersedekah lawan orang yang pamulaan kutamui. Ini mulai kalau rumahnya berduit. Aku malam ini bersedekah, duit nang kubawa ini hendak bersedekah kepada orang yang pamulaan kutamui. Sekalinya tatamu lawan pelacur, berinya berdosa lainnya beri pelacur, kan tidak menyesal, ya Allah berarti ulun tajulungi pelacur. Akhirnya apa? Ada isyarat, kada salahnya memberi pelacur tuh, karena memang sudah rezeki pelacur lewat inya. Barangkali dengan ikam bersedekah kasih pelacur nang itu, inya ampih dari melacurkan dirinya. Pas saja. Jadi kada ada tersalah kita memberi itu. Bila hati tegariti hendak bersedekah di warung misalnya, hendak membayarkan beritaan nang di warung nang ini, bayarkan. Walaupun ada Haji Ijai bin Wang misalnya makan di warung situ, kita membayarkan juga. Jangan dipilih-pilih, bayar itu si anu sugih aja kan usah dibayarkan. Nah, jangan itu. Ada tersalah kalau kita memberi itu. Ada berdosa kalau kita memberi itu. Wala yazamu ahadun 'alal atha, kada akan berdosa seseorang atas memberi itu. Hatta yu'tiya, sehingga dia memberi man akan orang, ya'lamu nang inya mengetahui, annahu bahwasannya itu orang nang diberinya nito, yasta'inu
mencari bantuan, bima dengan sesuatu, yu'tahu yang diberikan akan dia, ala ma'asillah atas maksiat kepada Allah. Nah kecuali kita itu tabari orang, nang mana orang tuh kita yakin bila aku tuh memberi inya duit, maka duit nang ku beriakan nang itu akan ditukarakannya ke minuman. Duit nang ku beriin nang itu akan ditukarakannya ke ubat-ubatan. Maka cagaran tilir inya. Bila yakin kita nih memberi seseorang, kita yakin bahwa apa yang kita berikan itu akan dijadikannya sebagai alat bantu, yasta'in, dia jadikan sebagai alat bantu dia untuk maksiat kepada Allah. Nah kita akan berdosa. Di kampung orang acaraan karaoke sebagai basalamatan karena bebas corona. Jadi basalamatannya baurkisan, mau undang artis-artis nang jablay. Bersyukur aja karena di kampung bebas corona, sehatan. Biasanya tuh acara nang kayak itu tuh pas musim panen di kampung-kampung. Bila panen tuh rame beurkisan, syukuran tanah macam-macam karena berhasil panen. Pesta panen karena orang menyambet. Luput nih tuh. Ada bujur. Nah, lalu kita sebagai orang nang penuntut ilmu, tamat pesantren, didatangi orang hendak minta bantuan. Nah kita patuan naik ngaran tamat pesantren dihormati orang, patuan orang mengiam. Kita patuan naik artinya cagaran bersyukuran, mengadakan urkisan, mengundang artis-artis warung jablay. Kalau pian hendak menyawir-nyawir juga. Jadi kita beadaan 1 juta seorang ya Pak. Oh ya kah, mendukung bener aku 1 juta aja. Bedusan itu. Dosa. Karena yakin itu cagaran maksiat. Tapinya ada. Ini hukum. Kita boleh memberi untuk nang maksiat tadi. Tapi niat kita bukan untuk maksiat. Dan kita kada berdosa. Napa? Kita nembuhan panitia nih bubuhan nang periman kampung. Panitia urkisan nih periman kampung. Tacut kampung. Bisa nang memecah kaca rumah. Kada aku kena biniku, anakku bisa diganggunya. Sepeda motor lah bisa dirusaknya. Macam-macam ya kadang-kadang di kampung ada nang kasih itu. Urusan berremian nih panitianya bukan periman itu. Jadi kita nih bila kada memberi bantuan kabuhannya untuk mengadakan acara nang itu, kita cagaran mudarat di harta, bahkan bisa mudarat di diri, bisa berbahaya. Nah lalu apa? Kita membantu bukan niatnya untuk membantu maksiat, tapi kita untuk menjaga diri dan harta kita dari kemudaratan. Nah itu boleh karena apa? Karena harta Allah berikan kepada hamba memang untuk menjaga keselamatan diri dan artinya jiwa si hamba itu. Jadi harta itu memang dikorbankan untuk menjaga keselamatan. Jangan sampai diri kita ini kena mudarat dari luar.
Halal itu. Halal. Harta dikorbankan untuk menjaga keselamatan diri. Bahkan bukan hanya diri pribadi. Aku bila kada menyumbang ke acara beurkisan nang ini, kada depang menggetuk diaku, kada depang artinya menampar diaku, tapi aku kena disambatinya, dikuyainya, dijelik-jelikakannya, dipitnah-pitnahnya. Itu pribadi karena boleh juga kita menyumbang untuk menjaga kehormatan pribadi kita. Saya kira jangan dipitnah oleh bubuhan periman-periman itu. Karena harta memang diturunkan, diberikan kepada hamba ini untuk menjaga diri dan pribadi itu. Nah itu jadi boleh. Kadang-kadang orang lain tuh berpikirnya, biar aku disambati orang, biar aku dikuyai orang, biar aku dihina-hina orang, nang penting duitku kada keluar. Nah itu kadang-kadang orang kayak gitu. Ada baju aja aku disambati orang, penting duit kada keluar. Pada salah nih tuh. Ujung-ujungnya pas tawak orang lawan batu kaca, pecah kaca. Sebuting sekali keluar pada rumah, sepeda motor hilang ban pulang. Sekali anak menyupir motor pulang, kimpis ban motor keempat-empatnya pulang. Mudarat benar kalau itu. Wahdhar rahimakallah wa hadzir ikhwanakal muslimin min mas'alatin nas indal ghina anha wa faqdil hajati syadidati ilaiha wallahu a'lam. Al-Fatihah.